18 азы размӕ Геналдоны комы ратыдта Хъулайы цъити. Ӕвирхъау цауы амӕттӕгтӕ баисты 135 адӕймаджы. Абон сын сӕ нӕмттӕ ӕрымысыдысты акцийӕ «Бахъахъхъӕнӕм хъӕд». Бацархайдтой дзы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд, республикӕйы экологийы ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады кусджытӕ, студенттӕ, Джызӕлы цӕрджытӕ ӕмӕ бӕхты театр «Нарты» артисттӕ. Монументы алыварс адӕм ныссагътой тулдз бӕласы талатӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Тулдз бӕласы талатӕ цӕмӕй фӕрӕстмӕ уой ӕмӕ сӕхиуыл фӕхӕцой, уый тыххӕй сын ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Акцийы архайджытӕн амонынц, тала куыд садзын хъӕуы, уый. Фыццаг уал ӕй сӕрмагонд змӕсты ныттулынц. Фӕлӕ ма афтӕ райс нӕ, ма афтӕ дзӕбӕх ныттул, дзӕбӕх иууылдӕр уидӕгтӕ дзӕбӕх куы ныттулай, афтӕ. Акци арӕзт у Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады ӕххуысӕй. Архайынц дзы республикӕйы колледжты студенттӕ. Алчидӕр дзы йӕ хӕсыл банымадта бӕлас ныссадзын. Бирӕ азты фӕстӕ дӕр сӕ фӕллойы хатдзӕгтӕ адӕмы цӕсты ахаддзысты. Бацамыдтой нын, куыд куыд рассадзын хъӕуы, уый ма сӕ нӕхӕдӕг уже ныссагътам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ арӕхдӕр куы уаиккой. Иу хатт ма дзы искуы куы ацӕуон ауылты, уӕд мын уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Уый фӕстӕ кӕддӕр куы сырӕзон, уӕддӕр ӕй зӕгъдзынӕн, мӕ хъӕбултӕ афтӕ ма дзы бӕлас ныссагътон. Тулдз бӕласы талатӕ ныссадзын ӕмӕ уымӕй Хъолайы амӕттӕгты ӕрымысын сӕ хӕсыл банымадтой Джызӕлы цӕрджытӕ ӕмӕ администрацийы кусджытӕ дӕр. Афтӕмӕй ӕрдзӕн дӕр пайда ӕрхӕсдзысты, ӕрдзон фыдбылызы чи фӕмард, уыдонӕн дӕр кад скӕндзысты. Абон мӕнӕ нӕ хъӕуы территорийы ахӕм уынаффӕ бакодтам, ис акци «Бахъахъхъӕнӕм хъӕд», зӕгъгӕ, ӕмӕ садзӕм Хъолайы ӕвирхъау хабары чи фӕмарди, уыдоны ном ссарӕм, зӕгъгӕ, алкӕй номыл дӕр дзы бӕлас ныссадзӕм. 18 азы размӕ ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгты баисты 135 адӕймаджы. Ныр сӕ номыл ӕвӕрд цыртдзӕвӕны алыварс саив тулдз бӕлӕсты талатӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фидарӕй зӕгъынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахӕм акцитӕ стыр пайда хӕссынц. Фӕсивӕд дӕр немӕ архайы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг у, фӕсивӕд сӕхӕдӕг куы кусой, уӕд куы садзой уыцы бӕлӕстӕ, куы хъуыды кӕной, уӕд уӕлдай хорз цӕстӕнгасӕй кӕсдзысты уыцы бӕлӕстӕм дӕр. Ардӕм-иу куы ӕрбацой, искуы уӕддӕр-иу зӕгъдзысты, мӕнӕ мах скодтам, ӕрдзӕн дӕр хорз у, уӕлдӕф дӕр хуыздӕр уыдзӕни, ӕмӕ уыцы хорздзинадыл иумӕ архайӕм. Ӕдӕппӕтӕй акцийы архайджытӕ ныссагътой 135 талайы. Уал адӕймаджы бацарӕфтыд Хъолайы цъитийы бын. Ныр сӕ алкӕйы номыл дӕр рӕздзӕн тулдз бӕлас. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.